Programamız ilerleer. Bu ara olacek konuşmamız bir paalı musaafirimizlän. Nedän? Ondan, ani musaafirimiz geldi Sankt-Peterburg kasabasından, ama Gagauziyanın vatandaşı hem dä insan, angısı yaşadêr hem dä korudêr gagauz kulturasını, tradiţiyalarını, yortularını, hem dä o kadar büük sevgiylän koruyêr herbir tertibi, angısını kendi duuma erindän götürdü ikinci topraana. Ani orada da gösterer gagauzluu, gösterer gagauz evcimannıını hem dä tradiţiyalarımızı yaşadêr. Bizimnän birliktä Stefanida Karaseni bu sabaa vakıdından. Stefanida, sizi selämneerim. Hoş geldiniz. Saa ol. Saa ol. Halizdän biz sizinnän taa öncä dä vardır tanıştıydık, çünkü Peterburg kasabasından vardır bizim vatandaşlarımız yolladıydılar bizä videoları. Gördüydük, nicä Kolada yortusunu geçirersiniz, katılêrsınız orayı. Babu gününü gördüydük. Hem nicä gagauzlar kış yortularını kutlêêrlar. Onun için sizi birazcık bizim herzamankı siiredicilerimiz beki dä tanıyaceklar, ama taa derindän isteerim birazcık kendiniz annadasınız. Gagauz kulturasını o kadar seversiniz, ani ikinci topraanızda da şindi yaşadêrsınız. Te bu sevgi tradiţiyalara, gagauzlaa neredän çekiler? Biz bellä Allahtan var o vergi. Ani benim üreemdä bu iş var. Pek beenerim bizim adetlerimizi, işlerimizi, te bu tertiplerimizi, ne yaptık, çeyizlerimizi, ne mamalar bizä yaptılar, lelülerimiz dä, büüdük ölä, orada büüdük. Sälä bu işlerlän büüdük. Da onnarı bän hepsicini gördüm taa küçüklüktän. Ama bän onnarı pek severdim da hep alıp satırdım. Naşey yapêrlar, nesoy yapêrlar. Da benim bezbelli üreemä girdi bu işlär dä, o üzerä kaldı üreemdä dä. Vakıtlar da diişildi dä, gittik yabancı erlerä. Da üreemdä bu işlär benim kaldı. Da dedim, ani yabancı erdä dä bu işleri götürelim, gösterelim. Gençlär dä görsünnär dä, öteyä dooru onnar da götürsün bu işleri. Canınıza deyni, üreenizä deyni en paalı paalılıklar nesoy kendi milletinizdän çektiniz? En paalı işlär, nesoy söleyim, ani o kadar bana paalı bizim adetlerimiz, da düşünerim, ani kaybelmeyelim, kaybelmesin bizim adetlerimiz. Ani o kadar gözäl bana görünürdü küçüklüümdän, ne görürdüm. Da tuttum onnarı hepsini aklımda. Da savaşêrım, ani demin götüreyim bu işlär. Bana bunnar hepsi paalı. Hiç bilmeerim, nasıl da ayırayım da söleyim, angısı taa paalı. Hepsi benim üreemdä, hepsi paalı bana deyni. Herbir adet, herbir yortumuz ne olêr. Pek beenerim halkımı, topraamı, canım acıyêr, ani kaybeler bizim bu adetlär dä, o üzerä savaşêrım götürmää bu işleri. İsteerim sölemää, ani kaybelmeyecek bölä insannarın hatırından, deyecez, nicä siz, angısı diiştirmiş da kendi yaşamak erini, orada da kendi milletliini yaşatêr, hem dä orada savaşêr evlat boylarına da bu sevgiyi terbiye etmää. Kaç vakıt artık, nicä ayırıldınız Gagauziyadan? Gagauziyadan ayırıldım çoktan. Gittim üürenmää, 8 klası bitirdim. Da gittim üürenmää Tiraspolä. Orada üürendim. Orada da kaldım işlemää. Sora bir parça vakıda geldim burayı Baurçuya. Da evlendim dä tez Aydara. Da sora genä gittik Tiraspolä. Da orada yaşamamız geçirdik, orada uşaklar duudu, orada sayılı yaşamamız geçti taa bu 2000-ci yıllaradan. Sora benim adamım öldü. Da bän, uşaklar da büüdü. Da bän geçtim işlemää Piterdä. Orada da var benim pek islää insannarım, ani kiminnän Tiraspolda познакомиться olduk da onnar beni pek sevdilär da çaardılar orayı. Bän gittim da çekettim orada işlemää. Da sora yavaş-yavaş tölä canım acırdı, ani kaldı Gagauziyam burada. Da çekettim onu azarcık-azarcık çeyizimdän getirmää orayı, neysä. Dedim, içerdä olsun bir işçääz, ani benim küçüklüümdän taa, benim çeyizimdän dä, mamudan da olsun pamettä da. Sora fistan, çember, boncuk, bilirdim, tutêrım aklımda, nesoy giinirdilär mamu, söleyim, lelülär, kızlar, köşä forlarına çıkardık. Biz küçüktük, ama bizi dä katırdılar üürenmää oyunları. Da oradan gördüm, nesoy da tölä şakacık gibi giydim, donandım. Bakêrım aynaya, gözäl durêr, severim, üreem seviner. Deerim, çıkarım beni da göreyim, kalsın bir pamet portret. Sora açan gösterdim insannara, te, a, Steşa, ne gözäl durêr, это, ne gözäl durêr, ne islää, seviner, bakêrım, onnarın üzleri güler, gözçizleri yalar, ani sevindilär bu işlerä, deerim, bu işi lääzım götürelim yabancı erdä dä. Da yavaş-yavaş topladım. Getirdim kilimleri, pala, sora düzen atributlarını, sora getirdim te bu peşkir, çitkilär, perdä, bant, doroşka, çok işlär te onu yavaş-yavaş getirdim, getirdim. Da sora başladı te ilk beni Haydardan insannar var, orada da islää, ani beni, nesoy deerlär, уважать ederlär orada da, deer, düün yaptılar. Çocuunu everdilär, ilk çocuunu. Da bän dä deerim, yapalım bir gagauzskiy zona. Bu düündä dä gagauzlar da annasın, duysunnar kendilerini nicä ani evdä. Da hadi yapalım. Da onu yaptık da insannar pek sevindilär da ondan oraya başladılar sormaa, her erdä yapmaa bu işleri. Da sora başladı ideyalar gelmää, ani te burada olêr nesoy yortular. Olêr Kasım, olêr, это, Koladalar, Hederlez. Da o üzerä deerim, biz dä savaşalım da orada bizim художественный руководитель Nikolay Çelak, nesedän, Beşgöz küüyündän dä, da biz ondan çekettik işlemää bu işi. İdeyalar, ondan da ideyalar çok var. Pek önemli adam. O kadar çalışêr bizim Gagauziya deyni. Da savaştık da yaptık deyni, gördünüz, onnarı savaştık göstermää insana. Da insan bizim seviner da hep bizä sorêrlar, ne zaman olacek genä yortu, yapın, biz pek sevineriz, hepsimiz isteeriz toplanmaa. Da o üzerä te işlederiz bu işi. İşlederiz da gitsin da unudulmasın. Uşaklar te, küçük uşacıklar gelerlär. Yaptık te первый фестиваль ковров в Санкт-Петербурге. Da çok, çok uşacık toplandı. Oynadılar. Bän onnarı kolcuzlardan tuttum, bilä oynadık. Ani gördülär te bu. Sora orada выставлять ettik bizim neseleri, knigaları, istoriya, bizim Gagauziyanın istoriyalerini, kilise istoriyalerini, детские, эти, uşaklara deyni knijkacık, Galina Danajı, это, пишет, она мне подарила книги. И очень люди интересовались, hepsicii bakırdı. Bu knigaları açırdılar, okuyurdular. Hepsinä interes, ani, da, sali götürer. Sora bu... Durgunalım birazcık, afedersiniz, lafınızı kestirerim. Kilim festivali için sölediniz, seftä geçirdiniz bu yıl. Bu yıl seftä. Video, angısını siz bizimnän paylaştınız, biz onu toplattırdık. Bir bakalım, nedän sora lafımızı mutlaka ilerledecez. Respudan pek çok yeşildi, çok sıcak ekmek ondan yapıldı. Yanında gençlär yanaşardılar, pınar suyunda bakınardılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, yanda olursun o serin suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, yanda olursun o serin suyun. Kilim festivalini sizdä dä siirettik. Bileriz, ani kilim festivali geçirilener tradiţional artık Gagauziyada, Haydar küüyündä, onun orada eri, oradan duuma bu festival. Kocanız da rametli, sölediniz, bu küüdän. Bu festival sizä dä yakın. Bu kilimneri o kadar çok şırılı, gözäl renkli, gagauzkaların ellerinnän yapılı, düzenerdä kırma. Acaba nicä götüräbildiniz taa öteyä? Allah yollandırdı yardımcı. Ani voditellär gelerlär orayı, onnarlan lafettim dä, yalvardım da, getirdilär yavaş-yavaş, birär-birär. Ne zaman kendim geldim, aldım yanıma, ölä. Bu gagauz köşelerinnän siz kurêrsınız türlü oluşlarda. Orada çok eksponat var. Onnarı yıllarca mı taşıdınız oraya? Yıllarca. Gagauziya, demäk, sizin tarafınızdan Gagauziyanın bir parçacıı, gagauz köşecii sizdä dä var. Yok, yok da. Bana yardımcı olêrlar. Bu köşeleri kurêrsınız? Onnarı kurêrım, tutêrım evdä. Da nereyi çaarêrlar, neredä olêr bizim yortularımız, orayı götürerim. Onnarı siz kullanêrsınız, sizin evinizdä var. Bu köşeyi dä nesoy oluşlarda kendiniz dizersiniz, kendiniz kurêrsınız. Nelär taa girer o köşeyä? Nelär gösteräbilersiniz insana? Göstererim, köşedä göstererim bizim, nicä donanardı, sayılêr, bizim içerilerimiz. Hem dä ne tertiplär vardı, ne kullanırdık. Çeyizlik var mı? Çeyizlik tä hepsi, çeketmesindän taa sofra, slemgeciklerinnän ne dä biz ekmek iyeriz. Sora bakırlık, ne dä suyu koruyêrız. Bizim taraflarda sular pek az. Da o üzerä bakırlık da asardılar kazannarı bakırlıa. Ani örselenmesin, gübür düşmesin, bişey da o nicä bir ayozlu su. Da o üzerä onu koruyurmuşlar taa bizim dedelär dä, bizi dä ölä üürettilär. Ani da o suyun eri var. Sayılêr, onu bakırlık ona deerlär. Da onu da yaptırdım orada. Da onu da çıkarêrım, göstererim, suyu söleerim, annadêrım, ani bizä pek kıtlık bizim taraflarda su da, annadêrım, o üzerä bakırlıydı. Sora tertip, sayılêr, ne lääzım olêr sofraya koymaa tertiplär, onnar da var, çotralar, sayılêr, ani dökmää, şarap çotrası var. Te onnarı bän göstererim. Sora bu toprak çanaklar koyêrım, nicä bän tuttum aklımda, dädular da, babular da ölä o, iyirdik o çanaklardan. Ölä. Onnarı savaşêrım göstermää. Sora te koyêrım kilimleri, bant, perdä, düzerim çotrayı da göstererim, düün tertiplerini, çeyizleri, düzerim yüklü da göstererim, annadêrım. Ani onnar hepsicii eldä dokuma, ulama, yorgan üzleri, döşeklär, onnarı hepsiciini annadêrım. Ani te bunnar hepsi bizim karılar, sayılêr, bu işlärlän kış vakıdı aylaklandıynan o işleri yaparmışlar o zaman. el işlerini. Da. Hepsini ne sölediniz, onnar var videoda, angısını genä siz paylaştınız. Neredä bir tanıtım gagauzlarlan olêr, gagauzların adetlerinnän, sıralarınnan, video okuldan. Nesoy bu okul, hem dä nedän bu okulda düşündünüz bölä bir gagauzluu tanıtmak olsun, bir köşeyi kurmaa? O okula da bizi teklif ettilär. Orada üüredici, uşaklar ikinci klas mı olsa, üçüncü mü, da sale üüredici istemiş yapmaa открытый sale urok uşaklara. Da teması öläymiş, ani benim tarafım, ana tarafım. Da bir kızçaaz, bobası gagauz, bizim Baurçu küüyündän, Vasiliy, te familiyasını unuttum. Ama da o adam bilirdi, ani bän bu işleri yapêrım. Da o teklif etti, ani yakışêr mı, geläsiniz dä şkolada te bu işi gösteräsiniz. Da bizim художественный руководительlän lafettik dä, dedi, bu işleri lääzım gösterelim. Pek her erdän nereyi çaaraceklar, deyni, bu bizim sale halkın işleri. Da bizim adetlerimiz, bizim, это. Da gittik açan şkola, orada te düzdüm, götürdüm te genä dä orada benim, orayı bän çok işlär götürämedim, ama yaptım, bendä var mini, sale küçücük sofracık, bakırcak, çotracık, çiişçääz te düzdüm küçücük. Onnarı da bir masa üstündä, ölä büüceräk bir masa üstündä, ona onnarı koydum hepsiciini, da uşaklara annattım. Sale bizim sobacık yaptım, fırıncıylan, hepsicii ateş başında da annattım. Nesoy imää yapardılar, fırında imeeleri yapardılar, ateştä imää, su ısıdırlar yıkanmaa, imää yapardılar ateştä, az buçuk işleri, onnara te. Sora uşaklara istoriya annattım. Sale bizim nesoy duuma erimizdä nesoy yaşanardı. Sale dedelerimiz nesoy yaşamış. Uşaklar pek sevindilär. Pek, uşaklar bakêr, hepsicii ölä yaklaştılar herbir nesä tertibä. Bakêrdılar, sorêrlar, bu naşı, bu naşı, gözäl, это. Te ölä annattık bizim yaşamamızı, bizim, nesoy bizim Gagauziyada biz yaşadık. Bakalım o zaman, nicä bu oluş tanıtım gagauzlarlan Sankt-Peterburg kasabasının okulların birisindä geçti, neredä bizim gagauzların da uşakları üürenerlär büünkü gündä hem dä tanıtêrlar kendi milletini, kendi gagauzluunu. Будьте добры, представьтесь нашим ребятам. Детки, здравствуйте. Меня зовут Владимир Ильич. Я гагауз, из Гагаузии, маленькой, но гордой. Туркоязычный народ, исповедующий православие, христианство, проживающий на территории Гагаузии и в северной части Центрального Буджака. Гагаузы — один из самых загадочных народов Европы. Владимир Ильич вам рассказал, где мы живём, как мы появились на юге Молдавии. И сегодня хотим показать вам быт. Вот как жили наши, как сегодня живут. Конечно, сейчас более современно живут, но ещё сохраняется в некоторых семьях этот быт. Вот с чего мы начнём. Начнём давайте с печки. Это самый основной наш атрибут, скажем. От барашки косточки. Это такая игра есть. Вот такая игра. Мы в детстве играли. Вот его кидаешь, вот. А, шип называется на гагаузском. И вот так берёшь, вот так кидать нужно, вот так. Вот. Видите? Вот. Кидать. Косточки, да, от барашка. Одеяло, подушки. И вот одна большая подушка, вот эта вот. Это для жениха и невесты. Жених и невеста должны спать на одной подушке. Не надо, чтобы было разные. А это для гостей. Тут из тыквы брынза, соленья, картошечка. Вот что Бог дал, да, и хлебушек. Соль обязательно на столе должен быть. А вот это тоже свадебный атрибут. Вот это здесь вино, сосуд для вина. Это на свадьбе носит посажённый родители, вот он. А это встречают жениха и невесту. Вот так вот берут. Вот. И свёкор и свекровь, родители жениха встречают жениха и невесту на свадьбе. Это вот костюм для мальчика. Мэрцишор, март. Вот. И вот эти вешали на деревья, вешали овечкам, корове, чтобы Бог дал им здоровье и чтобы они приплод приносили. Это всё домоткано, это моё приданое, которое мне мама делала, кое-что я вышивала, кое-что мама помогала. И вот на свадьбе вот это всё у меня было. Gördük o üzleri hem dä gördük hepsini onnarın, ne Stefanida siz açıkladınız öncä. Uşakların gözlerindä merak gördük. Palma düüdülär dä, bellän meraklandılar. Onnara halis açan uşaklar diil sade teoriyada işitsin, ama deerlär, görerlär, var kolaylık ellerinä bir şeylär alsınnar. Oyununca şey göstermişsiniz. Bu halizdän uşakların akıllarında çok vakıda kalacek bu momentlär. Sonda gördük, gagauzkalar, gagauz millet giimnerinnän giimliysiniz. Sizin üstünüzdä dä görem, ani halis gagauz evelki materiyasından, yapaadan, çukmandan yapılı giiminiz. Bu giimneri dä buradan taşıdınız. Diktirersiniz mi onnarı? Neredän onnarı alêrsınız? Onnarı angısını kendim diktim. Var yardımcı bana olêrlar, benim двоюродный kakum. Orada yaşêêr Piterdä. Sora bir aydarlık insancık, Zina Çelak. O da yardımcı olêr bana dikmää bu, sayılı bizim millet rubalarını onnar. Te bu çukmanı, te bunu çukmanı dikti bizim küüdä, bizim komşuyka. Bu kaldıydı sade platı. Acil dokunma, benim babum dokumuş onu düzendä. Da kalmış plat. Ani da bän onu açan bana baaşladı bir insan bizim küüdän. Da açan baaşladı onu, sayılı benim двоюродный, o da benim, sayılı kızkardaşım. Da o bana baaşladı bunu, da bän yaklaştım Sonibülüyä, deerim, Sonibülü, sän tutêrsın aklında nicä çukmannardı. Da deerim, yakışacek mı sän bana bu bir çukman dikäsin? Da deer, yakışacek, deer, savaşacam. Da te o Sonibülü bunu восстановить etti, sayılı dikti onu, te nicä ilerdän varmış. Hazır bütün giiminiz, fistan, şiritlärlän. Şiritlärlän, pastularlan, bakın, te pastuları gözäl burada, aşaada da pastuları var. Te, onnar ölä dä dikiliymiş, dikirmişlär o vakıt, bu kış rubasıymış, onnar gezirmişlär, sayılı bizdä kürk deerlär, Baurtada, başka erdä başka türlü deerlär. Koyun derisindän te kürklän, yapaa çemberlärlän, te bu kalın fistannarlan, yapaa çoraplarlan ölä o vakıt gezirmişlär. Dooru, kış vakıdında. Bän dä tutêrım aklımda, mamamda da vardı, ama kullanamadık, ölä oldu. Ani kullanamadık onu da, bän bunu восстановить ettim уже. Mamamda hep bu benizdäydi. Hep bu benizdäydi fistanı, sayılı çukmanı. Çok kat mı gagauzların, gagauzkaların giimneri var sizdä ötedä? Var. Var, savaşêrım göstermää her türlü millet rubasını. Sayılı bunnar, çukmannar sayılı kış vakıdı, güz vakıdı, suuklarda giyirmişlär bunnarı. A başka rubalar te var, incä rubalar, onnarı da sade evdä dä kullanırmışlar, nesoy, kıra da gidärmişlär gözäl rubalarlan. O vakıtlar te mamuların vakıdında, sora te benim bulumların vakıdında onnar donanarmışlar gözäl kıra, sade eni rubalarını giyärmişlär, gözäl modalar, çitki modalarlan. Te nicä bendä şindi te bu çiçek, o koyarmışlar çiçek da gidärmişlär kıra, kazmaları omuzlarında. Orada soyunarmışlar, giyärmişlär işlemää deyni rubasını. Evä gelärkän genä deyni kırına giinermişlär, zerä var, kızların varmış nicä önündän çıksın yavuklusunun mamusu, ili senselesi, ili kendi yavuklusu. Da o lääzımmış sokakta kırnak olsun. O üzerä bizim bu rubalar te. Ama sora yortularda da, pazarlarda da, foraya da çıkarmışlar bölä giyimli. A sora te var ruba, ani biyaz gölmek altında, üstündä dä kolsuz fistan. Onnar da ev rubası, evdä ölä onnar gezärmişlär. Onnar forlara bölä giyinmärmiş. Evdä. Te kırada, yaz vakıdı kırada varmış nicä gitsinnär işlemää sade o rubalarlan. Sora var nesteylän, koftasınnan yubkası. Onnar da genä hep çıkarmışlar te forlara da ölä çıkarmışlar. Ama onnar ölä ruba donanırmışlar, açan te gelirmiş yortular, Kolada yortuları, Paskelli yortuları götürmüşlär. Tutmalık rubalar. Tutmalık rubalar da gidermişlär, sayılêr, musaafirlää sadıcına, kresnitsasına, sayılêr, te kolaçı. Ozaman gezdirirdilär gençlär, ani evlenmişlär te gençlär, onnarı kaynana yollardı kolaçlan senselää, ilktän sadıcına, kresnitsasına, anasına, bobasına gezdirdilär da gözäl donaklıymış o vakıtlar küüyü. Açan gelirmiş o yortular, hepsi gençlär, boşçalar koltuklarında, çotralar adamlarda. Da o yanı bu yanı küüdä, senselää dä gezermişlär dä donaklı. Ozaman olurmuş, sayılêr, küü. Ama şindi unuduldu o işlär. Unuduldu o işlär. Da bän dä o üzerä isteerim, ani birazcık gösterelim o işleri dä. Onnar bizim önümüzdä. Biz gösterecez bu işleri, bu sţenaları, sţenkaları. Onnar olacek hepsicii önümüzdä. Bölä. Deyni millet rubasını dikmää, terzi lääzım aaraştırmakları yapsın, üürensin halizdän, nesoy gergeflärmişti, nesoy pastularmıştı, neredä şiritleri dikärmişlär, nicä donaklamışlar. Bu aaraştırmakları olmalı yaptınız mı, osa tutêrsınız aklınızda? Tutêrım aklımda. Küçüklüünüzdän. Tutêrım aklımda. Te şindi biz diktik, bizi çaardılar bir düünä. Bir düün, sayılêr, güvää koreец, gelin dä gagauzka. Da gelin istedi olsun düünündä bir-iki moment, sayılêr, gagauzça. Adetlär. Adetlerindän. Da o düünä deyni halis diktirdim, sayılêr, hepsimiz toplandık da diktik kostümları, ani görsünnär, ani te bizim millet rubaları bölä, tutmalık rubaları çıkmaa te düünä. Hep gözäl oldu, te yardımcı oldular bu insannar da yaptık bu işi. Acaba başka milletlerdän insannar gagauz kulturasına nicä bakêrlar? Başka milletlär ölä gözäl bakêr, pek sevinerlär, katılêrlar oyunlara bizim. Pek yaklaşêrlar, bakêrlar rubaları, çıkarêrlar bizi, portredä çıkarêrlar. Pek katılêrlar. Açan te ne isteersin, üçär sıra hora oynêêrlar bizimnän bilä. Katılêrlar. Nesoy bilerlär ölä oynêêrlar, ama katılêrlar oyunlara. Pek beenerlär bizim türkülerimizi, bizim oyunlarımızı, bizim avaları beenerlär, ani oyun avalarını o kadar bizim şen da oyunlarımız da diil, sayılêr, hızlı, ama inikon oyunlarımız da gözäl, katılêr onnar, это, hepsi. Bän sizi te sesleerim, hem dä bakayım sizä dä, bakalsa, siz olsun kolaylıınız, bu gagauz millet rubalarınnan her gün dä gezeceniz, diil sade bir oluşa gidäsiniz. O kadar seversiniz. Severim pek. Olsa, ani her gün dä gezeyim da insan da bana baka-baka, onnar da beki dönecek da, sayılêr, bizim bu adetlerimiz dönecek da hepsimiz götürecez halk adetlerimizi, rubalarımızı, başka milletlerdä giinerlär. A biz уже döndük, sayılêr, vakıtlar bu diişer. Современный, da vakıtlar, nicä vakıtlar diişti, ölä dä döndük. Ama azar-azar sanêrım, ani beki dönecek dä insannar da hepsi beki istemeyecek, ama aramızda angısı ürektän sever bu işi, onnar yapacek. Siz şindi bu giimnerinizlän, bütün gagauzskaya süretinnän bizdä gözäl bir millet atmosferasını kurêrsınız sabaalenki programamızda. Hem bir dä taa bir peşkir, onun için dä yok nicä sölämemää, o şindi güneş bizim studiyamızda, masamızda. Ne kadar gözäl peşkir, o adet ne olsun, yoksa sıra peşkiri, ne söleyeceniz? Bu adet, bu adet peşkiri, bu peşkir benim ilk batümün, sayılı karısının çiizi, çotra peşkiri. Bu peşkir veriler te düün taa olmadan, annaşmaa, açan giderlär düünü, nesoy yapaceklar düünü, nesoy baaşışlar olacek, sayılı da gelin hazırlêêr te bu çotra peşkirini, koyêr basma üstünä. Da o basmalara sarılêr güveyin gölmää, ne, angı gölmää giyecek düünündä. Gelinin anası alêr gölmää, baaşlêêr, sayılı güveyä. Da onu atladarak, açan uje annaşêrlar, uje всё, da çıkêrlar, suatelär, sayılı gelmää evä, gelin, güveyin tarafından. Da çıkarêrlar çotrayı. Da dever olacaa ili duruş, sayılı dostu, güveyin, vererlär ona çotrayı da oynayarak bütün yol taa gün duumadan çıkêrlar oradan da taa gün duumadan gelerlär, sayılı güveyä evä. Da herbir köşedä durgudêrlar da oynêêrlar horu. Çalgıcılarlan, onun hepsi da herbir köşedä oynêêrlar horu, atladêrlar bu çotrayı. Sora açan etişerlär güveyin evä, güveyä vererlär, kapunun önündä genä oynêêrlar bir horu, da güveyä atladarak çotrayı girer içeri uje gölmeklän. Sora düünündä o gölmää giyer. Da benim bulumun, Dunya bulum, onun pek gözäldi çiizi. Bän küçüktüm, 10 yaşındaydım, açan onnar evlendilär. Ama türlü devir peşkerleri insannarda gözäl asılıydı, sayılı sadıçta gözäl te bölä peşkerlär, devirdä, deverkada, kaynata da, kaynana da, sayılı mamulan te gözäl, te bölä çitkili, te bölä, neysä, pek gözäldi. Onun işleri pek te bu işlemä işleri onun pek kırnak, pek kırnaktı. Da şindi deerim, bulum, versän bana da, neysä, göstereyim senin bu gözäl işlerini, sayılı söleyim, ani onnarı kullandı, te bunu tutmuş. Saa olsun. Nedän yapıldı bu? Onnar bürüncük, bunu dokumuş bulunun babusu. Babusu dokumuş ona. Yakın kaç yıla bu peşkir? Bu peşkir lääzım olsun, nu, bulu bir 70, 80, 90 yıllık, ölä te. Onu prababuşkası mı, ne olsa, sayılı, da açan bulu evlenmää deyni, bulu diil evlenmää deyni. Bulu bunu 13 yaşından çeketmiş, te bunnar, ya, da hazırlamaa, te bu tantellerini örmüş, te bunnarı örmüş taa küçücük, küçüklüündän. Hepsi el işi, nicä platı, nicä dikmää gülleri, nicä gergefleri, hepsi el işi. Da, bunnar bürüncük, bürüncük. Bu alisi el işi, el işi bunnar. Onuştan, neysä, savaşêrız korumaa. Bana da bölä işleri çok insannar baaşladı küüdän. Aydar küüyündän dä baaşladılar, Baurçu küüyündän dä baaşladılar. Beşgöz küüyündän dä baaşladılar bu işleri. Bän gezdim, topladım çarşaf, perdä, bant, onnarı topladım da yavaş-yavaş oraya götürdüm. Evet. Helal iş yapmışsınız, islää iş yapmışsınız. Çünkü siz korudunuz onnarı da taşıdınız yanınıza, o evä, neredä yaşêêrsınız büünkü gündä. Ama vardı vakıtlar, 90-ıncı yıllarda, açan bölä işleri, el işlerini insan çıkarıp satardı. Zorluundan satardı. Ölä. Ama şindi annêêrız, ani onnar halizdän paasız işlär, hem dä o işlär, angıları yarım asirlik, 50 yıllık, yakın 100 yıla kadar, çünkü çekeriz insannarın tölä varlıını çekimnerdä, programmalarda var işlär, angıları 100 yıla da yakın artık korunmuşlar, hem dä o kadar da korunmuşlar islää, nicä hemen şindi eni çıkmış. Da. Helal o gagauzkalara, kim koruyêr. Bulunuza da saa olsun bölä bir gözäl, şıralı bir renk için bizim programamızda. Stefanida, sizin en sevgili gagauz yortusu? Bir seçebileceniz mi? Birini söleyim sade. Hepsini beenerim. Hepsini beenerim. Eni yıl da gözäl geçireriz. Eni yılda annadım, nesoy gözäl geçireriz. Benim sadıcım, krestniţam o kadar hatırlı insannardı. Da gelirdi, kaçan gelirdi te Eni yılda, lääzımdı rakıylan gitmää. Uşakları götürmää rakıylan, küçükkän, sora büüdüynän onnar kendileri giderlär, ama ölä te Eni yılda sadıç, krestniţa bizi beklerdi. Da açan oraya giderdik, pek şen geçirerdik o günü, pek gözäl geçirerdik. Sadıç, konuklar da, o vakıtta filcan sürülürdü, ilerdän, ani kumisadan türkü istemää. Da ilktän verärdi bir filcancık krestniţa, da, ya Nastya, kumiylän kumisa, bir türkü çal. Haydi, krestniţa çalardı bir türkü. Sora bana sadıç verirdi, kumisa, sendän dä bir türkü. Da bu türküleri sayılı çalardık çok. Otururduk, şenlenirdik, cümbüş annadardık. Da türkülerdä dä krestniţamdan çok gözäl türkülär üürendim. Pek gözäl çalardı o türküleri. Bän beki ölä çalamayırım, ama üürendim onnarın laflarını, bilerim. Çok türkülerin laflarını bilerim. Üürendim çok sayılı. Krestniţamdan da, başka mamudan da, mamu da dokuyurdu düzen, açan uyanardım gecä. Mamuyu görmedik biz, nezaman o yatardı, nezaman kalkardı, biz onu her kerä ayakta bulduk. Da o türkülär gecä açan dokuyurdu düzeni, onnar çalardı, bän uyanırdım da seslärdim da, te onnar da tuttum aklımda mamudan da. Da bu Eni yıl te, da bu Eni yıl da gözäl te, bu yıl beenerim. Paskelelär dä hep ölä. Hepsi bizim yortularımız, hepsi gözäl, hepsi önemli, o kadar, ani onnar kaldı benim üreemdä. Herbir, bendä evdä te mamuda da çok yortular mamu yapardı, toplanardılar, senselidän da götürärdilär, mamu götürürdü bu yortuları da, ondan da tuttum aklımda bu işleri dä. Ananızdan besbelli çektiniz bu damarı, ani sizdä dä tölä bir yaradıcılık tarafından, insan zanaat tarafından var kaliteleriniz, onnarı da büün yaşadêrsınız. Büün sıra geler mi, sofralarda, topluşlarda, ne bileyim, yortularda ölä türkü çalasınız, ne tutêrsınız aklınızda? Çalêrız her kerä. Her kerä çalêrız. Olêr, ölä mi? Olêr, toplanêrız. Ne soy türküleri çalêrsınız acaba? Çok bizim millet türkülerini çalêrız. Sıralasın birkaçını. Pek, pek çalêrız türküleri. Getireriz aklımızda. Deyni bizim türkülerimizi var, sayılı, nasıl deyim, rusçada söleyim, напутствие da. Aha, напутствие var, sayılı, yaşamak, bizim gagauzluun yaşaması türkülerdä. Dooru. Da, yaşaması türkülerdä dä. Var gücenik türkülär, sayılı däduların, babuların bizim o vakıtlardan türkülär var. Ani onnarın yaşaması ozaman öläymiş. Sora mamular, açan uje onnarın da hep var, gücenik tä taa şen dä. Taa öteyä dooru bizim uje vakıdımızda taa şen türkülär çıktı. Sayılı vakıdımız islääydi. Yaşadık gözäl, şükür Allaha. Da türkülerimiz dä ona görä. O üzerä. Var taa bir video, angısını siz paylaşêrsınız, Rusali yortusuna adalı. O da genä gagauzların bir sırası, angısı yazın yapılêr. Biz onu şindi bakacez, ondan sora genä bir-iki laf taa konuşacez sizinnän. Büün Rusalilär gezecek herbir evdä, haberleyeceklär bu gözäl günneri. Rusali yortusunu da gördük. Video gerçektän meraklı. Gördük çok genç kız, garmoncu vardı sizdä. Kimi topladınız bu yortuya? Bir tomêylık insan vardı, Aydardan. Te sade biri-birimizi bileriz da annaştık da yaptık bu yortuyu. Ani gösterelim adeti, gösterelim adeti. Sade ani var gagauzlarda bu adet. Rusali yortusunun maanası ne soy? Rusali yortusunun maanası, rusalilär olêr, Paskellä açan olêr, Paskellädän 25 gün geçtiynän, alis çarşamba, her kerä çarşambalarda onnar geler, rusalilär, getirerlär bizä haber. Ani uyandı, sade toprak uyandı, başladı eşilliklär olmaa, ekildi aullar, sade toomlar koyuldu erä. Da onnar onu bizä haberledi uje. Sade uyandı, sade toprak uyandı da. Dolaylar, da, dolaylar uyandı da. Da onnar geler da yaamur. Sade biz onnarı karşılêêrız gözäl, hatırlêêrız onnarı. Da gezerlär onnar ev-ev, sade haberlemää. Da sora uje açan hep fenes öreriz, fenes koyêrız onnara, rusalilärä, donadêrız onnarı biyaz rubaylan. Da elinä feslencik da ayazma, da herbir evä serperlär saalık için, gospodarları, sade çorbacıları evin, evleri, fidannarı yaklaşêrlar, serperlär, ani saalıklı, sade büüsünnär, bereketli olsunnar, ölä. Sora koyêrız, toplanêrız erdä. Diil masalarda, sofralarda diil lääzım. Erä döşener dä, erdä iyerlär insannar ekmek. Ama onnar te geçir, sora onnar bizimnän durêrlar taa Troiţadan. Sora Troiţadan bir afta geçtiynän onnar imenno pazertelerindä giderlär. Pazertesi onnarı biz geçireriz. Da onnar uje biyaz rubaları alêrız onnardan. Da bir brakêrız bir rusali. Onu da giidireriz gelin. Da biz onu uje oynayarak, türkü çalarak hotara çıkarêrız, küüyün başına. Da orada onu uje geçireriz gözäl, saalıklı, da bekleeriz ileriyä genä gelsinnär. Genä gözäl bir yortu gagauzların yaşamasından. Sizinnän taa çok işlär vardı nicä lafetmää, ama vakıdımız azaldı. Meraklı konuşmak için sizä saa ol deerim. Halizdän bu insannar, kim kendi topraandan giderlär da başka erdä erleşerlär yaşamaa. Bu çünkü ecel, herkezin dä kendi eceli, kendi ömürü. Bu yaşamak, önemli o, ani siz gagauzluu unutmêêrsınız, gagauz dilindä lafedersiniz, gagauzçanız pak gözäl. hem dä gagauz tradiţiyalarını, adetlerini, yortularını bakêrsınız. Hepsi bu kollektiva, neredä siz çalışêrsınız, öndercinizä, gagauzlarlan kiminnän buluşêrsınız, büük selämnär Gagauziyadan. Saa olun. Bir dä son soruşum var sizä. Acaba, ne isteersiniz gagauzlar için bilsinnär dünnedä? Ne isteerim bilsinnär mi? Bilsinnär, isteerim gagauzlar bilsin hem unutmasın. Ani biz var dilimiz, var halkımız. Da o unutmayalım, ani bizim olsun topraamız sayılı, da biz kullanalım o topraa, küçücük olsun, ama bizim olsun. Da biz onu kullanalım da götürelim bizim bu adetlerimizi, unutmayalım adetlerimizi, uşaklarımızı üüredelim. İsteerim, ani kaybetmeyelim dilimizi. Kaybetmeyelim, uşakları üüredelim, evdä lafedelim onnarlan gagauz dilindä. Da uşaklar bilsin duumalarını. Sayılı, neredän kökleri çekiler. Neredä köklerini unutmasınnar. Te onu pek canım acıy ona, ani yavaş-yavaş görerim, ani kaybeleriz, ama savaşêrız tutmaa, ani kaybelmeyelim. Kaybelmeyelim deyni. Te siz dä almışsınız omuzunuza bölä bir yüküm söleyim, nicä söleyim, bir missiyam, ani yaşatmaa hem dä ilerletmää Gagauziyanın adetlerini, gagauz milletliini. Sizä saalık. Bu sıraları ilerledäsiniz. Bu meropriyatiyalara katılıp olsun hoşluunuz gagauzları tanıtmaa hem dä kulturamızı hep çalıştırmaa hem dä tanıtmaa Sankt-Peterburg kasabasında. Saa olun. Sizä dä ii yolculuklar dileriz. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında Stefanida Karaseni, Gagauziyanın vatandaşı hem dä gagauz kulturasını yaşadan Sankt-Peterburg kasabasında. Gagauzka, angısı sever kendi topraanı, sever kendi dilini, sever kendi milletliini hem dä ona da yön verer. Programamız yaklaştı kendi sonuna, musaafirimizi geçireriz. Kalın bizimnän birliktä GRT kanalında.